Wakora gutyo ugakura amaboko mu mpuzu ugakora, kuko niyo utakora uzopfa nk'imbwa, ndabikubwiye. Nzi uri kubabwira nkuko ndamukuze, ndakwereka yuko mu yugo ndakwereka Aka gaparasera kwanza nuko gashira ku isoko, tukakagurisha, tukagenda kwirira ikiruri. Butoyi, uza kwihenda ugaruke ngaha, ayi ndaza kukwereka yuko je ndi bukuru. Icambu cyawe ukunda kwivugira ngo yukamu yugo, nanjye ndabivuze yukamu yugo. Umviriza Butoyi. Numviriza iki nani? Uri n'icyo umbwira vraiment? We nakuzanye ngaha neza na neza tube turayaga, kurugutura amatwi nyumve, uravyumva? None wowe buku we tuyagiki? None buto, wamvire muri bagiye ko turi amahasa kabisa, ahubwo uri n'isanduku naye. None turi amahasa ni paka ucuga umubinyibutsa? Reka je ndabizi naye. Butoyi, wenda abikubwiye niwaguma uko oyi hari ico uzobona. Umviriza nanje, we kubera wowe wigira ngo uri bukuru, uca ugomba no kugira ibintu byinshi. Wambere umunsi umwe nzokwereka. Uzonyereka iki kabutoyi wewe? Nukuri bw'Imana, wowe buku niwaguma untera ishavu nkuko, umunsi umwe nzogukerera, hanyuma ca ndakwihambira. Jewe vraiment, jewe Butoyi, nivyo uriko urabwira nkuko je konkerera kweli? Yugamu yugo, wewe ubandanye undondera. We nabikubwiye, ca ndagukerera n'ubu bunya we cuguma umvugisha. Umviriza rero buto, urebe kwirirwa uranshusha umutwe. Wewe ubu usigaye wigira umuntu w'umusitare mu kurya urusha inka, kandi uzi yuko umuntu arya nk'inka apfa nk'imbwa. Urakajya wiramba. None mama ntiyabirondeye tubirye? None kuri kurabirya utabirondera, nivyahera uzorya ibihe? None wewe nturi kuriyemera ngo uri mukuru wanje wantanze kuvuka? Uzobindonderera wanse mafu mafu ndakurye toka. Uzongera gute? Je nabikubwiye, utaye kurabirondera ubu unye biragusha. Ivyo biragusha nane? Je nivyahera nzoba umupira wo mw'isite. Ukumbura wakora gutoka kura amaboko mu mpuzu ugakora, kuko niyo utakora uzopfa nk'imbwa, ndabikubwiye. Nzi uri kubabwira nkuko ndamukuze, ndakwereka yuko mu yugo ndakwereka. Ushaka iki none nka wowe? Ushaka ko tugwana vraiment wewe? Vraiment Butoyi wewe. Wewe je ndagukubita wewe. Butoyi, vipi man? Kabisa, nameze neza. Kumwe ngo wakaze nyene, washushe mu mutwe, wacanganikiwe n'ibiki brands? Kabukuru kariko karanze mbagiza umutwe. Ariko bakuzanira ibintu vy'uburofaro. Ngo vyo gukora. Gukora iki? Gukora iki? Nyene nk'ubu nari kuguhitana tugende kwikubitira akantu z'agafege mani hajya. Urumva ndeko ndakubwira ko ari byiza ukoze. Ubu rero uciza kundega kwako gahungu. Umviriza, ukunda kubwira ivyo uriko uravuga vy'iwawe n'ivy'uburofa. Aka gaparasera kwanza nuko gashira ku isoko, tukakagurisha, tukagenda kwirira ikiruri kuri saga, kuri beach hose tugatwika. Amafaranga yose, niyo mpamvu n'amasaga yagiye kubera iyo yamurirako. Umviriza nakubwire, mukuzimu ntavyo kurya biriyo. Mani uko ari kumbwiye arazi mwese ko nobereka nani cyo tugice riko yavuga nani? Rekana niwo muti n'uwo mukoma, twigira mu kirori brands, nyaruka twice twigira mu kirori. Umviriza buto, we nakubwiye kera wase kunyumva. Ahubwo rero wegenda uze kumenya iyo uza gutaha. Toba ushamba bwako butoye, twigire, rekana n'iyo rufa. Iyo mishenzi nani? Butoyi, uza kwihenda ugaruke ngaha, ayi ndaza kukwereka yuko je ndi bukuru. Icambu cyawe ukunda kwivugira ngo yukamu yugo, nanjye ndabivuze yukamu yugo. Ndakwereka yukamu yugo.